120 latach, a jak się dzisiaj dowiecie ze zbiórki, to po 140 latach z kawałkiem. Bo myślę, że ta nasza utrata niepodległości sięga głębiej w czas. Gdzieś z początków panowania naszego ostatniego króla, co prawda potem mieliśmy polskiego króla, mieliśmy polski rząd, mieliśmy jeszcze konstytucję 3 maja, ale już nam ograniczano, przycinano nam naszą niepodległość i dlatego wrócimy pamięcią dzisiaj do tych różnych wydarzeń, o których sobie powiem na ostatniej zbiórce. Jesteśmy teraz przy takim jednym z najcenniejszych miejsc tego cmentarza, w grobie powstańców Powstania Styczniowego, 1863 rok, 63-4. I proszę Was, ten grób ma szczególne znaczenie. Nie tylko, że tutaj są pochowani powstańcy straceni przez Rosjan, ale w czasie II wojny światowej w tym grobie była ukrywana radiostacja Armii Krajowej. Tu gdzieś, prawda, konspiratorzy, nie wiem czy z tego grobowca, czy gdzieś z pobliża, nadawali komunikator. Tutaj na grobie tym, obok tego krzyża, był jeszcze jeden krzyż, którego nie ma już od 30 lat. Mianowicie krzyż żelazny, zrobiony, proszę Was, z 2 rurek skrzyżowanych. Mianowicie to były lufy powstańczych strzelb. Jak wiecie, powstańcy często nie mieli karabinów i używali strzelb takich jak myśliwskich. I z tych myśliwskich strzelb, słuchajcie, tutaj był zrobiony krzyż. Ktoś z harcerzy zasłużonych, wartościowych wziął ten krzyż do naprawy. Był starszym panem, zapomniał, gdzieś zagubił i krzyż zaginął. Proszę Was, a szkoda, bo była to bardzo cenna pamiątka, właśnie taki żelazny krzyż. Hej bracia, w imię Boże, Bóg nam dopomoże. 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 Grobowiec. Zdałem maturę. Dowiedziałem się, że druhna Danusia Magierska, nie znałem osoby, nie znałem twarzy. Wiedziałem, że jest jakaś harcmistrzyni znana, lubelska, prosi mnie do siebie. Kiedy przyszedłem na Rutowicza, gdzie mieszkała, wyjęła paczkę książek, mówi, to dla druha. Od nieżyjącej już Isi Szelkiewicz. Kolejna harcmistrzyni, która zmarła na raka parę miesięcy wcześniej. I tak, proszę Was, te książki wprowadzały mnie w harcerstwa, przyjaźń z druhną Danusią. Została do jej śmierci, spotykałem się z jej radą, jej pomocy korzystałem, kiedy inicjowałem różne rzeczy, kiedy prowadziliśmy w stanie wojennym harcerstwo. Gdzieś w głębi cmentarza leży 2 innych bardzo ważnych ludzi. Pan doktor Stanowski, mój opiekun akademicki na uniwersytecie, i proszę Was, i moja wychowawczyni szkolna, również harcmistrzyni, przyjaciółka Danusi, druhna Gosia Szewczyk. Nawet muszę kiedyś odszukać ich grobu, bo nawet byłem na pogrzebie, nie pamiętam gdzie leżę, bo wiecie, w tym miasteczku grobów człowiek się gubi. Ale myślę, że symbolicznie przy grobie Danusi wspomnimy tych wszystkich harcerzy już z okresu początków harcerstwa. Jak i, proszę Was, tych, którzy już byli. Danusia była komendantką chorągwi żeńskiej przed wojną. W czasie wojny była jedną z komendantek Wojskowej Służby Kobiet. I proszę Was, i po wojnie próbowała odtwarzać harcerstwo, na ile można było za poglądami komunistycznymi. Była nauczycielką, bibliotekarką w szkole, na ulicy Szkolnej, na ulicy, prawda, w 6 liceum, w 4 liceum. Proszę Was, jej mąż, Stanisław Magierski, farmaceuta, autor znanej pieśni partyzanckiej, bardzo popularnej z tego czasu, Dziś do Ciebie przyjść nie mogę. Zaraz idę w nocy mrok. Podszukajcie tej pieśni, odszukajcie, a tutaj byliście przy grobie autora tej pieśni, właśnie druha Magierskiego.
Ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, gdy utonie próżno wzrok. Po cóż Ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać, dłużej tu nie. Dwa groby związane bardzo emocjonalnie ze mną na swojej pierwszej w życiu walce harcerskiej. Stałem przy grobie księdza, a na drugiej mojej walce harcerskiej stałem przy tym grobie założyciel mojej szkoły, pierwszej szkoły z językiem polskim pod Zaborami, tutaj w Lublinie, mianowicie Gracek Chmielewski. Jest rok 1905, wybuchła rewolucja. Dla nas w Polsce to było właściwie kolejne powstanie. Tym razem wywołane nie przez szlachtę, tylko przez robotników. I ruszyła się młodzież. Uczniowie w waszym wieku zastrajkowali, powiedzieli, że nie chcą pójść do rosyjskich szkół. Kiedy będziecie na ulicy Narutowicza, zaraz miniecie teatr i ten kościół wizytek i stoi taki długi, szary gmach. To była rosyjska szkoła. Notabene, przez pewien czas dyrektorem tej szkoły był, nie pamiętam imienia, pan Skłodowski, ojciec naszej znanej chemiczki, dwukrotnej laureatki Nagrody Nobla, Marii Skłodowskiej-Curie, prawda, który był dyrektorem tej szkoły, ale w szkole rosyjskiej był dyrektorem. W 1905 roku uczniowie powiedzieli, że dosyć. Nie będziemy chodzić do rosyjskiej szkoły, nie chcemy się uczyć po rosyjsku, tylko po polsku. Na fali tej rewolucji Gracek Chmielewski uzyskał zgodę i założył niedługo na zbiórce harcerskiej poznacie te szkoły, w którym była miejsce. To jest obecnie Związka Szycalowa, było zupełnie gdzie indziej. Było tutaj przy Placu Wolności niedaleko. Będziecie je odszukiwać i szukać tej szkoły. Bardzo, bardzo ładny budyneczek. Prawda, teraz tam ludzie po prostu mieszkają. Słuchajcie, trzeba było mieć dużo odwagi, żeby do takiej szkoły chodzić. Mianowicie to nie było tak jak teraz uczniowie z Gostyńskiego, że mają normalne świadectwa, normalne matury. Wtedy ktoś się decydował na polską szkołę, to nie miał nic. Musiał płacić czesne, natomiast nie miał nic. Nie miał, co roku musiał zdawać państwowy rosyjski egzamin. Maturę musiał zdawać, rosyjską państwową, niezależnie. Prawda? I od razu był w drugiej linii. Rosyjskie uniwersytety nie chciały go przyjąć. Trzeba było mieć wtedy dużo odwagi. I rodzice musieli mieć odwagę, i uczniowie musieli mieć odwagę. I w tamtej właśnie szkole, dzięki Gracjanowi Chmielewskiemu, proszę was, rodziło się harcerstwo. Bo to właśnie w jego szkole powstała pierwsza w Lublinie drużyna harcerska, Błękitna Jedynka, która, proszę was, która dzięki takiemu dyrektorowi mogła powstać. Naprzeciw nam śmiertelny stoi wróg, więc naszych strzel pioruny zabrzmią strzały, palotem kul kieruje zbawca Bóg. Więc gotuj broń i kulę i głęboko, o ojcu grób, magnetów poostrzał. Na odgłos broń, prócz ludzie zwierz na oko, hej, ważność cel i głębok serce pal. Hej grom, strzelecką kropką w dal, a mój, a rąk i głębok serce pal. Miejsce, którego nam nie wolno pominąć. Wbrew pozorom, to jest Katyń, miejsce katyńskie. Tu nie ma grobów. Na tych tablicach jest kilkadziesiąt nazwisk. Chyba lubelaków z tej ziemi. Oficerów, którzy zginęli w Katyniu. Lub gdzieś w łagach, lub gdzieś na ziemi rosyjskiej. Ale słuchajcie, wśród nich było bardzo dużo harcerzy. Dzisiaj rano przeglądałem sobie właśnie historię harcerzy. Nawet nasi tacy założyciele, na przykład jest taka książka Władysława Nekrasza, Harcerze w bojach. Drugi Władysław zginął w Katyniu. I takich nazwisk się powtarza bardzo wiele. Walczył ktoś w legionach.
zakładał drużyny harcerskie w roku 10-11, walczył w legionach między 14 a 18. Walczył w Lwowie w 18 roku. Walczył z bolszewikami w 20 roku. A potem w latach 40, w 39 roku dostał się do niewoli rosyjskiej i po paru miesiącach został rozstrzelany w Katyniu. Lub Miednoje. Proszę Was, dlatego, ale przed chwilą, kiedy wychodziłem na zbiórkę, w telewizji był film znany, rok 20, i tam taki bolszewicki komisarz mówi właśnie, prawda, że trzeba każdego, kto się wyróżnia, nawet spośród bolszewików, każdego trzeba rozstrzelać, bo nie może być przywództwo poza partią. Jak ktoś jest dobrym oficerem, trzeba go rozstrzelać, nawet jak jest ich oficerem. Niech zrobi swoje, a potem rozstrzelać. A zwłaszcza przedstawicieli innego narodu. To myśleli Niemcy o Polakach, dlatego likwidowali Polaków, polskich nauczycieli, polskich księży, polskich oficerów, polskich profesorów uniwersyteckich. I to samo myśleli Rosjanie. Także słuchajcie, ten Katyń właśnie jest takim miejscem, to jest takie, wiecie, hasło Katynia było jednym z gwoździ do trumny Związku Radzieckiego, było jednym do trumny, prawda, dominacji rosyjskiej, sowieckiej. Czekaliśmy kilkadziesiąt lat, ale prawda, okazało się, że ta prawda wyszła i ujawniła się. Oczywiście byli tacy, ja do tych na szczęście należałem dzięki moim rodzicom, że jako mały chłopiec już wiedziałem wszystko o Katyniu. Miałem publikacje wydawane w Londynie na emigracji, natomiast nawet nauczyciele historii nie wiedzieli czasem, bo to się mówiło, że w Katyniu to Niemcy rozstrzelali Polaków, a to Rosjanie rozstrzelali. Związek Radziecki. Bardzo proszę, Mateusz. Komentarz.